se oyen balar mugir toros. Los pájaros dichosos 1000 veces giran por el cielo libre y así festejan su tiempo mejor. Tú miras pensativo a cada lado. No vuelas, te falta la alegría, el gozo evitas. Cantas y así te pasas el tiempo más florido de tu vida. Ay, cuánto se parece tu costumbre a la mía. Risa y gozo de la primera edad, dulce familia. Y de la juventud, hermano, amor. Tristes suspiros de los pasados días. No sé por qué, no me preocupo. Es más, de ellos me alijo cuanto puedo. Casi como eremita, extraño, paso la primavera de mi vida en mi lugar nativo. Este día que ya cede a la noche se suele festejar en nuestro pueblo. En los serenos se oye un son de esquilas y un retornar de broncas escopetas de pueblo en pueblo. Vestida de fiesta, la juventud del pueblo deja las casas y va por los caminos. Y van mirando, y son mirados, y el corazón se alegra. Yo, solitario, voy saliendo por esta parte remota de la campiña, dejando para luego toda dicha y solaz. Y entre tanto hiere la mirada derramada el sol que entre lejanos montes, después del día sereno, cayendo va, como si dijeses que la dichosa juventud se apaga. Tú, solitario pájaro, en la noche del vivir que te otorgan las estrellas, en verdad no te dolerás de tu existencia, ya que cada deseo de la naturaleza es fruto. Pero si de la vejez no puedo evitar el odiado umbral, cuando cambie estos ojos a otro corazón y haya en vacío el mundo y el futuro más aburrido y triste que el presente, ¿qué será de mi inclinación? ¿Qué será de estos años? De mí mismo. Arrepentido y desconsolado, con frecuencia hacia atrás volveré mis ojos. Uno de los mayores frutos que yo deseo y espero obtener de mis versos es que calienten mi vejez con el calor de mi juventud. Es poder saborearlos en esa edad y sentir alguna reliquia de mis sentimientos pasados introducida en ellos, para conservarla y hacerla durar como si estuviese en depósito. Es poder conmoverme a mí mismo al releerlos, como a menudo me sucede, y más que cuando leo poesías de otros. Además del recuerdo, la reflexión sobre lo que he sido y la posibilidad de compararme conmigo mismo. Y por último, el placer que es sentirse el saborear y apreciar la propia obra y contemplar con complacencia las bellezas y cualidades de un hijo propio con la sola satisfacción de haber hecho algo bello en el mundo, independientemente de que los otros lo reconozcan como tal. Algo bello en el mundo, sí, realmente bello como su alma, ya como Leopardi era un ángel. Buenas tardes, Arratsalde-on Guztioi. Seguramente muchos de los que estáis aquí habéis leído la obra de Leopardi, algunos incluso igual conocéis esa maravillosa biografía de Pietro Cittati, e incluso igual la película que dieron hace poco en la beca de Mario Martone, Il Giovane Fabuloso, y compartiréis conmigo que ambas reflejan muy bien la biografía y el pensamiento de este grandísimo ser humano, porque decir poeta es quedarnos cortos, porque si algo define realmente al ser humano es el pensamiento. Y precisamente en esta velada poético-musical hemos querido recopilar, además de algunos de sus poemas más conocidos, también algunos de sus pensamientos, que están todos reunidos en esa joya de la literatura que es el Zibaldone, que no está todo traducido al castellano, solo hay unos cuantos pensamientos, porque el Zibaldone completo son 4.526 páginas, ahí es nada, donde se concentra, donde se reúne todo el pensamiento de Leopardi con sus contrastes y contradicciones que proceden de un solo aliento.
De los poetas del siglo XIX, Giacomo Leopardi es el que representa en términos más absolutos la soledad de la condición humana. Él niega espejismos y refugios, pero precisamente la evolución de su obra poética se realiza a través y en contra de esas formas de enfrentarse al destino. Y precisamente lo que caracteriza su obra es la lucha titánica del hombre contra el propio destino. Se ha hablado mucho del pesimismo de Leopardi, pero en realidad él, aunque reniegue de su propio destino, a pesar de preguntarse ¿cómo puede existir Dios si yo soy jorobado?, él expresa en uno de los Cibaldone que las obras del genio, incluso cuando expresan a lo vivo la nulidad de las cosas y nos hacen sentir la infelicidad de la vida, incluso cuando representan la más terrible desesperación, desengaño, tedio, incluso así sirven de consuelo, y no tratando y representando otra cosa que la muerte, restituyen al menos momentáneamente esa vida que tenía perdida. Como bien sabéis, los últimos años de Leopardi fueron terribles. Aumentaba su joroba debido a la tuberculosis ósea que padecía desde hace muchos años. Sus ojos caminaban a la ceguera y su corazón, ya muy enfermo, dejó de latir en Recanati, que es el lugar donde había nacido. Había nacido en Recanati en junio de 1798 y también murió en Recanati también en junio de 1837, sin haber cumplido apenas los 40 años. Pero a pesar de esa debilidad existencial, él mantiene una filosofía de la acción y del vigor. Completamente esquivo a todo compromiso, confía a su soledad toda la fuerza de su pensamiento y rebatía a todos los que trataban de interpretar su obra en clave patológica. Cuando su breve obra fue leída por sus contemporáneos, muchos se lamentaban cómo no haber podido leer antes en un alma como aquella. Bueno, eso es lo que siempre sucede a lo largo de la historia y en nuestra época pues también, y más si cabe. Y hoy la poesía de Leopardi la vamos a escuchar acompañada por la música de otro gran genio de la música, que es Wolfgang Amadeus Mozart. Y se podría decir, vosotros lo vais a comprobar ahora, que son dos almas gemelas serenamente trágicas.
parece absurdo y sin embargo es la pura verdad. Que puesto que todo lo real es una nada, la única realidad y la única sustancia del mundo consiste en las ilusiones. La lectura es para el arte de escribir como la experiencia para el arte de vivir en el mundo y de conocer a los hombres y a las cosas. Amplía y aplica esta observación sobre todo lo que te ha sucedido a ti mismo en el estudio de la lengua y del estilo, y verás que la lectura ha producido en ti el mismo efecto que la experiencia con respecto del mundo. En el cuerpo débil no habita el valor, ni el fervor, ni la nobleza de sentimientos, ni la fuerza de las ilusiones, etc. En el cuerpo esclavo, también el alma es esclava. De mi teoría del placer se deduce que, puesto que el hombre siempre desea un placer infinito y que lo satisfaga por completo, siempre desea y espera algo que no puede concebir. Y así es, en efecto. Todos los deseos y esperanzas humanas, incluso en el caso de los bienes y placeres más determinados, así como los que ya se han experimentado otras veces, nunca son completamente claros, distintos y precisos, sino que contienen una idea confusa. Siempre se refieren a algo que se percibe confusamente. Y a ello, y no a otra cosa, se debe que la esperanza sea mejor que el placer, porque contiene ese algo indefinido que la realidad no puede contener. Último canto de Safo. Plácida noche y pudoroso rayo de la cadente luna, y tú que naces en la callada selva allá en las rocas como nuncio del día. Oh, caras deleitosas visiones de mis ojos cuando desconocía la pasión y el destino. Ya no sonríe frente al desesperado afecto la dulce visión. Solo el insólito gozo se aviva cuando en el aire límpido, girando valle en campos trepidantes la polvorienta ola de los vientos, o cuando el carro, grave carro de Júpiter, sobre nuestras cabezas va y gira retumbando el espacio tenebroso. Y por barrancos y profundos valles nos es grato nadar entre las nubes, y nos gusta la fuga de rebaños asustados, y en la dudosa orilla del río la vencedora ira de la ola. Oh, divino cielo, bello es tu manto, y bella eres tú, húmeda tierra. Ay, de esta inmensa belleza nada concedieron los dioses a la mísera Safo, ni la suerte contraria. En tus soberbios reinos, naturaleza, vil y grave huésped y despreciada amante soy, y en vano fijo mis pupilas en tus graciosas formas. Para mí no ríe la soleada playa ni las puertas del cielo al matutino albor. No siento el canto de los pájaros ni del haya el rumor. Y allá donde a la sombra del inclinado sauce discurre el puro seno del arroyo, cándido a mi inquieto pie, la linfa fluctuante huye de las orillas perfumadas, desdeñosa, esquiva. ¡Qué pecado! ¿O qué exceso nefasto me manchó al nacer, ya que tan torvas la fortuna y el cielo me han sido? De niña en qué pequé, siendo entonces la vida ignorante del mal, privada de juventud, y el uso de la indómita parca recibía el gris hilo de mi vida. Locas palabras pronuncian tus labios. Arcano es el poder que rige cada hecho. Todo es arcano, menos nuestro dolor. Prole olvidada, nacemos para el llanto, y la razón solo los dioses saben. Oh, esperanza, cuidado de la primera edad. A la amena apariencia dio el Padre reino eterno, y aunque viriles sean las empresas, docto el canto o la lira, no luce la virtud bajo pobre manto. Moriremos.
En tierra el velo inmundo, desnuda bajará el alma al averno, y el duro error enmendará del ciego dador de eventos. Y tú, que tan profunda fe y amor me procuras, porque el inútil furor me oprime de áspero deseo, vive feliz, si es que alguien vivir puede feliz en este mundo. Por mí no derrama Júpiter su copa del vaso avaro, después que los engaños y el sueño de mi juventud murieran. Cada día dichoso de nuestra edad temprana, raudo pasa, y queda el mal, la sombra de la muerte heladora, la vejez. He aquí que de tanto error dichoso, de tanta palma esperada, solo queda el tártaro. Y hacia Prosepina, la tenaria diosa, va el ingenio osado, la negra noche y la silente orilla. A menudo, en ocasiones de gran tormento y aflicción del alma, me he consolado así. Me he dicho, sin duda esta es una gran desgracia, pero ¿puedo no afligirme por ella?
Mi experiencia de otras muchas veces me obligaba a responder que sí, que podía. Pero no afligirse por ella sería insensato. La desgracia es grande y verdadera. Supongamos que sea verdadera. Afligiéndome por ella, ¿puedo borrarla o reducirla? En absoluto. Si no me aflijo por ella, ¿aumentará algo o significará algún perjuicio para mí? En modo alguno. Entonces, ¿por qué sería insensato no afligirse por ella? Y si es sensato, si es algo tan conveniente, como está bien claro, si puedo hacerlo, ¿por qué no he de quererlo? Os juro que este razonamiento era eficaz, y yo me guiaba por él y obtenía su efecto, y me consolaba y no sufría. Esquercho. Cuando yo era joven, acudí a la escuela de las musas. Tomándome por la mano una de ellas, me llevó a pasear por el taller. Me mostró uno por uno los instrumentos del arte y los diversos usos a que están destinados cada uno de ellos para crear la prosa o la poesía. Yo, mirándolo todo, pregunté: «Musa mía, ¿la lima dónde está?». Dijo la diosa: «La lima se ha gastado, sin ella trabajamos». Y le dije: «Pero no os preocupáis, puesto que ya no sirve de hacer otra». Me contestó: «Se debe hacer, pero nos falta el tiempo». Puede afirmarse sin duda alguna que el hombre de talento grande y cultivado, y que además tuviese capacidad de decisión, haría y obtendría grandes cosas en el mundo, y que desde luego no podría permanecer desconocido. Cualquiera que fuese la condición en que la fortuna le hubiera hecho nacer. Pero el hábito de la prudencia al deliberar excluye por lo general la facilidad y rapidez en la decisión, así como la firmeza en la acción. Por eso los hombres de talento grande y ejercitado suelen ser casi siempre, por así decirlo, prisioneros de la indecisión, incapaces de tomar decisiones, tímidos, inseguros, delicados, débiles en la acción. Si no, dominarían el mundo, puesto que éste, ya que la decisión siempre puede más que la mera prudencia, ha estado, está y estará siempre en manos de hombres mediocres. En el fondo, la mayoría de los hombres solo quiere y ansía vivir para vivir. El verdadero objeto de la vida es la vida, y el ir y venir por el mismo camino arrastrando un carro muy pesado y vacío. ¿Qué es la vida? El viaje de un hombre cojo y enfermo que camina sin descansar jamás, de día y de noche, durante muchas jornadas, con una carga pesadísima sobre las espaldas, por montañas muy escarpadas y sitios escabrosos, arduos y difíciles, bajo la nieve, el hielo, la lluvia, el viento, el sol ardiente, para llegar a cierto precipicio o foso y caer inevitablemente en él. No sabemos exactamente cuándo escribió Leopardi El infinito, sí fue el año 1819, pero no se sabe con exactitud si fue en primavera o en otoño. Pero había sido el año más terrible de su vida. Meses de desesperación, de desengaños, de imposibilidad de pensar, de casi ceguera, de rechazos, de fracaso, de atroz soledad. Pero a pesar de ello, en el infinito no hay el menor rastro de dolor, sino de dulzura, de distanciamiento,
un candor intelectual, como dice su biógrafo Cittati, como no alcanzaría en su vida. El infinito. Siempre caro me fue este yermo collado y este seto que priva a la mirada de tanto espacio del último horizonte. Mas sentado, contemplando, imagino más allá de él espacio sin fin y sobrehumanos silencios y una quietud hondísima, tanta que casi el corazón se espanta. Y como oigo expirar el viento en la espesura, voy comparando ese infinito silencio con esta voz y pienso en lo eterno y en las estaciones muertas y en la presente viva y en su música. Así que en esta inmensidad se anega el pensamiento y naufragar en este mar me es dulce.
Quizá no exista nadie que te sea tan indiferente como para que si al partir a algún sitio o despedirse de alguna manera te dice «Nunca más volveremos a vernos», por poco de alma que tengas, no te conmueva, no te produzca una sensación más o menos triste. El horror y el temor que el hombre tiene por una parte de la nada y por otra de lo eterno se manifiesta en todo. Y ese nunca más no puede oírse sin que produzca cierta impresión. Los efectos naturales deben buscarse en las personas naturales, y aún no, o poco, o lo menos posible, alteradas. Como los niños, que constituyen casi el único sujeto en el que hoy pueden explorarse, observarse y analizarse las cualidades, las inclinaciones, los afectos verdaderamente naturales. Así yo de niño tenía esta costumbre. Al ver que alguien estaba a punto de partir, me preguntaba si era posible o probable que volviese a verlo alguna vez. Si me parecía que no, me pegaba a él. Lo miraba, lo escuchaba y cosas por el estilo, y lo seguía con la mirada y con el oído hasta donde podía, sin dejar de decir para mis adentros y de grabarme en el alma y de desplegar en mi mente este pensamiento. Esta es la última vez. Nunca más volveré a verlo, o quizá nunca más. Y la misma impresión me producía la muerte de alguien que había conocido y por el que no había sentido el menor interés en vida. Me producía una suerte de pena, no tanto por él o porque ahora que estaba muerto me interesase, sino por esta reflexión que rumiaba para mis adentros. Se ha marchado para siempre. Para siempre. ¿Sí? Respecto de él todo ha concluido. Nada ya tendrá en común con mi vida. Y me ponía a evocar, si podía, la última vez que lo había visto, oído, etc. Y lamentaba no haber sabido que se trataba de la última vez y no haber actuado conforme a esa idea. Los recuerdos. Este poema está escrito después de la muerte de toda esperanza, como toda la futura poesía de Leopardi, pero él tiene una fuerza, el recuerdo, que convierte en poéticas las cosas. Vagas estrellas de la osa, no quería volver como solía a contemplaros resplandecer sobre el jardín paterno y dialogar desde las ventanas de esta casa donde viví de niño y donde vi el final de toda dicha. ¡Qué imágenes entonces! ¡Cuánto sueño creó en mi pensamiento vuestro aspecto y el de otras estrellas! Cuando mudo, sentado sobre el verde de la hierba, yo solía pasarme cada noche mirando el cielo y escuchando el canto remoto de la rana por el campo. Vagaba la luciérnaga en los setos y en el césped, y susurraba el viento en viales olorosos y en cipreses allá en el bosque. Y bajo el patio techo se oían varias voces, los tranquilos quehaceres de los siervos. ¡Qué inmensos pensamientos! ¡Cuántos dulces sueños me inspiró la vista de aquel mar lejano! Los montes azulados que contemplo desde aquí y que yo un día pensaba atravesar. Mundos arcanos y arcana felicidad imaginando mi existencia. Ignoraba el destino y cuántas veces esta desnuda y dolorosa vida por la muerte con gusto habría cambiado. No me decía el corazón que pronto sería condenado a consumirme en mi pueblo nativo, entre una gente vil y grosera, para quien los nombres extraños y las causas de humor y pasatiempos son saber y doctrina. Que me odia y huye, no por envidia, que no me la tiene, sino porque estiman que me tengo por alguien, aunque aparte de mí a nadie he dado muestra jamás. Y aquí paso los años, oculto, abandonado, sin amor, sin vida, y amargo me he vuelto a fuerza de encontrarme entre malévolos. Aquí pierdo piedad, pierdo virtud, y hasta desprecio siento por los hombres hacia esa grey vecina.
Y mientras pasa el dulce tiempo juvenil, más caro que el laurel y la fama, que la pura luz del día, te pierdo sin un goce en esta inhumana morada y abrumado por angustias, oh sola flor de la desierta vida. Trae el viento el sonido de la hora de la torre del pueblo. Apaciguaba este sonido cuando en otras noches, de muchacho y en la sombría estancia, velaba a causa de asiduos terrores y deseaba el alba. Aquí no hay cosa que se sienta o vea y que no me traiga la fiel imagen y que su recuerdo dulcemente no surja por sí mismo. Pero el presente con dolor se impone, un vano deseo del pasado y el decir, yo he sido. Aquella galería de allá, mirando a la postrera luz del día, estos muros pintados con rebaños y el sol que brota del campo desierto, a mis ojos ofrecen mil deleites, mientras que junto a mi lado, donde me hallase, me hablaba el error. En las salas antiguas, con la luz de la nieve, alrededor de estas ventanas amplias donde silba el viento, se oyeron mis juegos, la dicha de mis voces, mientras que el agrio e indigno misterio de las cosas con extrema dulzura se muestra. Y galantea al joven como inexperto amante a su engañosa vida, intacta, pura, mientras finge admirar la celeste belleza. Oh, esperanza, esperanza, ameno engaño de mi primera edad, hablando siempre a vosotras vuelvo, que aunque pase el tiempo y cambien los afectos, las ideas, olvidaros no puedo. Fantasmas creo son la gloria y el honor, bienes y dicha, mero deseo. La vida no da fruto, miseria inútil es. Y aunque vacía esté mi vida y desierto y oscuro sea mi estado mortal, poco se lleva la fortuna de mí. Mas ay, cuando os recuerdo antiguas esperanzas, mi amar primero, caro, contemplo este vivir tan pobre, tan doliente, y pienso que la muerte es solamente lo que queda de tantas esperanzas. Siento oprimido el corazón y siento que no sé consolarme del destino. Y cuando al fin la tan ansiada muerte se halla a mi lado, llegando ya al final de toda desventura, cuando me sea la tierra extraño valle y huya de mis ojos el futuro, de vos me acordaré y suspirar me hará aquella imagen. Y será en vano haber vivido en vano, y la dulzura de la muerte aliviará la pena. El alma de los partidos es el odio. Religión, partidos políticos, académicos, literarios, patriotismo, órdenes, todo cae, todo se debilita, va perdiendo actividad y amor y cuidado de sí mismo. Y al final todo se disgrega y se destruye o solo sobrevive de nombre cuando no está alimentado por el odio. La falta de enemigos destruye a los partidos, y por partidos entiendo también los pueblos, etcétera, etcétera. A cierta edad... Cuanto más crece el hombre, sobre todo en experiencia y sensatez, porque hay muchos que siempre son niños, y al crecer se va volviendo cada vez más incapaz de ser feliz, más se habitúa a reírse y más ajeno se vuelve al llanto. A cierta edad, en que sin embargo las desventuras son mucho mayores que la niñez, muchos pierden casi por completo la capacidad de llorar. Por terribles que sean sus desgracias, estas no conseguirán arrancarles ni una lágrima. Es algo muy corriente. Tantas ocasiones tiene el hombre para habituarse al dolor.
pensamiento es una ilusión, un engaño, y pertenece al mundo de los amables errores, de las cosas que no son cosas, a las que siempre aspiraba Leopardi. Un sueño y error, como dice con aspereza en Il pensiero dominante, el pensamiento dominante. Poderoso, dulcísimo dominador de mi profunda mente, terrible, mas querido don del cielo, consorte de mis lúgubres días, pensamiento que siempre ante mí tornas. De tu naturaleza arcana, ¿quién no habla? Su influjo entre nosotros, ¿quién no siente? Mas siempre que al decir sus efectos la humana lengua el sentir propio cita, nuevo parece por lo que razona. Cuán desierta quedó mi mente en el momento en que tú la escogiste por morada. Raudos como el relámpago de entorno, todos mis pensamientos se alejaron. Igual que una torre en solitario campo, estás solo, gigante en medio de ella. ¿En qué fuera de ti se han convertido las obras terrenales, toda la vida entera ante mis ojos? Qué intolerable hastío el ocio acostumbrado, la del vano placer, vana esperanza, al lado de ese gozo, gozo celeste que de ti procede. Como desde las rocas del Apenino abrupto a un campo verde que lejano ríe, los ojos vuelve ansioso el peregrino. Igual yo, del rudo y seco mundano conversar, ávidamente regreso a ti como a un jardín ameno y restauro a tu lado mis sentidos. Me parece increíble que la vida infeliz y el necio mundo durante tanto tiempo sin ti hayan soportado. Entender no consigo que por otros motivos a ti distintos haya quien suspire. Jamás, desde el momento en que pude lograr entender la vida, turbó mi pecho el miedo de la muerte. Hoy me parece un juego, la que el inepto mundo, loando a veces, aborrece y teme, necesidad extrema. Y si acaso el peligro se presenta, desafío sonriendo su amenaza. Siempre al cobarde, al alma miserable y abyecta desprecié, y hoy cualquier acción indigna me hiere los sentidos. Desdén siente mi alma por todo ejemplo de vileza humana. A esta edad orgullosa que se nutre de huecas esperanzas, que ama lo vano y la virtud combate, que clama por lo útil y no ve que por ello la vida en más inútil se convierte, superior yo me creo. Me burlo del humano juicio. Al vulgo que el bello pensamiento desdeña, pisoteo con desprecio. Ante aquello que inspiras, ¿qué otro afecto no cede? Más aún, ¿qué otro afecto asiento tiene aquí entre los mortales? Avaricia, desdén, odio, soberbia, ansias de honor, de mando. ¿Qué son sino caprichos comparados con él? Solo un afecto vive entre nosotros, uno, poderoso, que dieron eternas leyes al humano pecho. Valor no tiene ni razón la vida sino por él, que para el hombre es todo. Sola disculpa alado, que al mortal en la tierra puso para sufrir sin otro fruto. Solo por quien a veces, no la estúpida gente, al alma digna, la vida es más hermosa que la muerte. Por alcanzar tu gozo, pensamiento, probar humanas ansias y sufrir muchos años esta vida mortal, no ha sido indigno. Volvería de nuevo, experto como soy de nuestros males, hacia tu meta a recorrer la senda, que tras la arena y tras la viperina picada, tan cansado por el mortal desierto, nunca llegué hasta ti que vencer nuestras penas no lo creyera un bien muy alto. Oh, qué mundo, qué nueva inmensidad, quedé en aquel a donde frecuentemente tu sublime hechizo me elevó, donde errando bajo otras luces que las habituales, mi terrenal estado y toda realidad hecho en olvido. Tales son
imagino los sueños de los dioses. Un sueño que en parte la verdad realza eres tú, dulce pensamiento, sueño y error. Mas tu naturaleza entre gratos errores divina es, tan viva y poderosa que junto a la verdad tenaz perdura y a menudo se iguala, disipándose solo con la muerte. Tú, pensamiento mío, tú tan solo vital para mis días, causa de infinitas ansias, conmigo morirás cuando me muera. Dentro del alma las señales siento de que tú por Señor me fuiste dado. Otros dulces engaños la realidad solía desvanecer. Cuando de nuevo vuelvo a contemplar aquella de quien contigo vivo razonando, crece aquel gran deleite, crece aquel delirio por el que respiro. Angélica hermosura. Cualquier hermoso rostro me parece casi fingida imagen que a tu rostro imitó. Tú, fuente de toda belleza, tú, la sola belleza verdadera. Desde que pude verte, de mi solicitud, último objeto, no fuiste tú. ¿Cuánto pasó del día sin que pensara en ti? En los sueños míos, tu soberana imagen, ¿cuántas veces faltó? Bella cual sueño, aparición angélica, en la terrena estancia, en la altura de todo el universo. ¿Qué espero yo? ¿Qué pido que sea más bello que los ojos tuyos? Que sea más dulce que tu pensamiento.
Gracias. Gracias.